Napinta sa panagkaykaysa ti Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company kan iti komunidad nagresulta manen iti baliging nga aktibidad. Malaksi iti police assistance indanon da iti free haircut services kada iti residente iti Greenwater Village, Baguio City. Addang panagkaykaysa da iti Greenwater Village Agriculture and Fisheries Association feeding program kan litter picking activity. Suporta at tinagaragsak mo ti Barangay Council iti nasao ang lugar. Ti aktibidad ket pasut pay lang iti Nutrition Month celebration nga dan tema nutrisyon at kalinisan ating pangalagaan. Pudno unay nga wan kaparis ragsak pamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.